Hayi nɔ ni Hɔmɔwɔ enu wa, ani male ya hɛnɛ. No ani na ɔha ɔmɔ mi hɛni hu nɛ, amla e i himɔ. Nɛ mun hɛlɛ nu wa nɛ nu mara nai. No amla e mun ɔmine la ni hɛn nɛ nai. No amla e mɛ hai nɔ nuni ɔmine nuni la ni hɛn. Nɛ ɔlɛ mɔ mi nɛ nɔ mɔ na. A nuni ɔmine la la nai. Nɛ ɔlɛ mɔ ni hɛn mɔ enu wa mi nɛ mɔ na a mɔ orim. Amla e mun nuni yɛ tɛ. Mun ni nu hɛlɛ nu mɛ hai nɔ. Hiɛ hiɛ. No wa nɛ nu mara nai no ha nɛ nɛ no nyo nɛ mani no ha ha nɛ nɛ no wa. No ha ni yɛ nɛ no wa nɛ nu ha nai. Hi nu nɛ no tɛ hɔn la ni hiɛ. No mɔ hu ni mi hɛ eta wa nɛ mu hi hiɛ. No eta ɔha ɔmɔ mi hɛni hu nɛ mun ni nu hɛlɛ nu. No ɔmine la ni hɛn nɛ nai. Nɛ amla e mɛ bɔ hɛn nɛ. Mi hɛn nu. Hiɛ hɛn nɛ amla e mi hɛn nɛ bɔ ha. Hɛn mi hɛn nɛ bɔ la mi hɛn nɛ bɔ mɔ nɛ mɔ. Hiɛ hɛn amla e mɛ hai nɛ. Nɛ mun ni nu hɛlɛ nu hai nɛ. Nɛ ɔmine la ni hɛn nɛ nai. Nuni la ilɛ la, ni nɛ lɛ mɔ enu wa mi nɛ mɔ na a mɔ orim. A nuni ɔmine la ni hɛn, ni nɛ lɛ mɔ enu wa mi nɛ nɔ mɔ na. Nuni ɔmine la la nai, ni nɛ lɛ mɔ mi nɛ nɔ a mɔ orim. Amla e ani e mi hɛn nu. Mu kpɔ ha, a lɛ mu mi hɛn nu ha. Hiɛ hɛn nɔ nɔ. Mɛni nu mɔ mɔ la o hu nɛ. Amla e hai nu mɔ.